Awe nos mi ta presenta bosnan e Kia EV5, un family SUV electric. E auto aki ta ekipa ku bateria 64 kilowatt, tremendo auto, men bo ta wak, e ta bo por kore kuné riba un solo karga ongeveer 500 kilometer. Parti dilanti di e auto aki ta ekipa ku su sens dilanti, su lusnan led, su daytime right driving light led, tambe e ta bin ku su front dilanti kual bo por warda bo kompras, bo six pack, tur eseinan si bo ta bai keiro ku e famia. Parti paden di e EV5 mi bo ta wak di su D-shape steering wheel ku tur su kontrolnan tambe di radio, multimedia i infotainment i tambe Mira bo dor bo tin bo botonnan tambe di airco. E auto ki ta ekipa ku leather seats, e ta ekipa tambe ku su klot, ki mita leather mita klot, tambe su charging dock pa bo charge bo telefon. Mira bo ta wak bo ta bo tin bo touch radio, bluetooth, Apple CarPlay, Android ki bo por konekta bo telefon ku bo por wak bo mapa, bo por wak bo Apple CarPlay, tur bo. Tur bo apps nan riba dje eseinan. Parti patras mi ta wak ta hopi spacioso tambe ku su stulnan leatherette. Su leatherette un tremendo stul pa un famia di sinku dikon pasobra e ta mas fas pa limpia e no ta mancha. E ta un stul tòg ku ta basta moderno mi ta wak. E auto aki parti patras ta bin ku su charging station patras di stulnan pa e yunan por charge nan tablet, nan telefòn eseinan. I tambe di e skinanan bo tin. E airconan ke men pa tene tur hende friu patras. Esaki ta nos bahul di e EV5, un tremendo bahul, como un bahul cu toch bo por hinca ongeveer cuatro maleta grandi den dje, y tambe compras pa e famia. Parti bo tin su lacher, bo ta habri un compartment cu bo tin bo lachernan cu bo por warda bo cosnan den dje tambe, bijvoorbeeld buki, charging stations, tur eseinan. Ki bo ta buscando den un auto? Ki bo ta buscando den un SUV? Patras di mi te EV5, hopi economico, no ta usa gasolin, full electric, tremendo pa famia y tremendo pa cartera. E auto aki ta obtenibel solamente na Topcar pa 67 mil florin. Mi lo topa bo na Topcar awe, bin wak bo auto nobo, bo EV5. Ayo!